Oke, sore hari ini kita meluncur ke Gantangan Pancasona ya. Melihat keseruan aksi para kesamannya ya. Gantang si hitam putihnya. Untuk dulur-dulur semua ya yang belum subscribe, silahkan pencet tombol subscribe-nya ya. Yang sudah pencet tombol subscribe-nya, terima kasih. Kita langsung berangkat. Yang sudah punya tiket kacar silakan masuki gantangan. 10, 9. Yang sudah punya tiket kacar 8. Setelah kacar ke mulai batu karena Lobet Besi sudah tidak ada mendaftar dari kacar ke mulai batu. 5. Yang sudah punya tiket kacar 4, 3. Marut bekerja tuh akan hampir dulu. Aduh. Aduh, apa ya? Motor. Aduh, apa ya? Udah, apa ya? Aduh. Tahu apa? Yes. Mulai. 20 habis. 9 wah, nggak bunyi asli jemur seharian ini. Kita dulu. Kampung-kampung di bawah aja. Tadi, udah panas berarti.
dulu, tapi udah habis. Satu ya. Habis. Aduh, ngorek pada bunyi. Halo. Iyalah. Hah? Hari Rabu. Berapa hari kamu nih? Nonton apa-apa. Nonton. Di sini lah kamu nonton. Oh iya iya. Oh, telu kan lo. Lembe ki mau. Sono rene. Anu. Naruh lu, habis main lu. Ini siapa? Juga udah naruh. Nah,
Jangan lupa tanggal 5 Juli Pancasona punya acara punya kawin 5 Juli ada lapres di Pancasona. Jangan lupa besok hari Minggu besok Pancasona punya cerita lapres.